Mi ta hopi contento y hopi satisfecho cu trahadornan di Serlimar a sali awe pa scucha for di e horse's mouth kico tur ta e plannan cu nos ta bezig ta implementando, kico ta e stapnan cu nos ta tuma pa garantisa. Y awe nan a bay cu informacion, palabracion concreto cu nos a haci cu nan cu Serlimar su existencia ta garantisa, mirando cu vanuit gobierno nos ta alocando e fondonan pa paga, pa asina cu nan cumpli cu e compromiso cu awor haci cu hues pa paga e 7 miyon den 3 aña y tambe atende cu e 3 miyon cu tin debe cu Land Aruba, pa loke ta trata parti di impuesto. Esaki ta informacion cu nos a brinda awe na tur trahadornan y nos a yega na palabracion concreto cu pa fin di luna aki nan lo tin un protocol caminda cu ambos sindicato lo bin hunto, tanto cu raad y gerencia, pa nos por firma esaki, pa atende cu tur puntonan di importancia, puntonan di preocupacion cu trahadornan a trece dilanti, entre otro, garantia di trabou, atende cu e bevordering na cu aña ta pega. Dus tur esakinan ta puntonan positivo awe cu nos a discuti abierto cu trahadornan y nos a conclui cu nos ta bay firma un protocol pa fin di luna aki nan y tambe nos a palabra cu aki 3 luna nos lo bin back asina na mesa pa asina cu nan sigui dialoga di forma abierto y transparente cu